Ачасен хӗллехи савӑнӑҫӗ – сӑртран вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунасемпе ярӑнасси. Хӑвӑртлӑха юратакансем ҫӳллӗ вырӑнтан аяла анса ҫитеҫҫӗ те сыватмӑша лекеҫҫӗ. Юлашки икӗ эрнере тухтӑрсем операци сӗтелӗ ҫине 10 ачана вырттарнӑ. Шупашкарта пурӑнакан 9 ҫулти хӗрача савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа ыттисемпе пӗрле вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунапа ярӑнма тухнӑ. Инкек пирки никам та шутлама пултарайман, анчах та вӑл ярӑнмалли хатӗрпе сак ҫине пырса тӑрӑнать. Халӗ хӗр пӗрчи хӑй тӗллӗн апат та ҫиеймест, унӑн шалти органӗсем аманнӑ. Асамлӑ вӑхӑта вӑл республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнчи реанимаци уйрӑмӗнче ирттерет. Кун йышши тӗслӗхсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем патне кашни кун 2-3 ачана вырттараҫҫӗ. 5-6-шне шур халатлисем пулӑшупа тивӗҫтерсе киле яраҫҫӗ. Пирӗн патра синкерленсе 10 ача лекрӗ больницӑра. Вӗсем хул шӑммисене хуҫаҫҫӗ, пӗҫӗ шӑммисене хуҫаҫҫӗ и ҫурӑм шӑммисене те хуҫаҫҫӗ. Эп ашшӗ-амӑшсене каласшӑн, ача-пӑчасене юраман ҫӗрте ан ярӑнтарӑр-ха. Хӑвӑрӑн ачасен сывлӑхне сыхласа упрасан пире лайӑхчӗ. Пилӗк ҫулти Полина Морозова сыватмӑшра пӗччен мар, пӗрлех амӑшӗ тата теттисем. Пӗчӗкскер выртать, ларма юрамасть. Вӑл та вӗрсе хӑпартнӑ ҫаврака ҫунапа ярӑнса ҫурӑм шӑммине амантнӑ. Хӗл пире чылай савӑнӑҫлӑ пулӑм парнелет пулин те асӑрханулӑх ҫинчен манмалла мар. Шӑпӑрлансене тата ытларах тимлӗх уйӑрмаллине калаҫҫӗ сыватмӑшра тӑрӑшакансем.